pisan badi dipengker wae atuh. Kang badi kalangan jauhan. Ye di dieu wako ye. Paman solendang sangakeun ka Bos Lunjung Tegal Waru Kang. Wilujeng Papendi Argo nu bijaksana Kang Soglo aya waalah waalah si burung kicau mate geus nyempau Bos Usman bos daging bos jaga anu bageur Jawa Barat keteng irang salian abar kurilanang lirang katino pematang adabi emot salirang Bos Lunjung ceha ya Bos Lunjung ceha belah kaler nyayang apana Erik Kalamencuk kapang dai panang asmara apana Erik Rama Bos MMJ pamago aja apana Erik Rama Mekar Mandiri Jaya ketepina apana Erik Rama Medal apana Rea pamago aja salirang apa jadi anu bagus Selengsip Bogor yang punya jalur kurilap nah 300 Ki Haji Edi anu bagus siap lirenatan peno permata siang Ki Haji Edi pamaku hajak ate maneteng kapawangan emut alerang daya kekerasan bunda kepi kami dajeng alang layu aduh naon deui hayang anu kembang lamongan akid jeung aya kepin derede ngawulan Selengsip Bogor hadiri Ki Haji Jeje ngawulan Selengsip Bogor jadi wira jalira Bos Lunjung Bos Kasur anu bager Ki Haji Jeje Megawulan Selengsip Bogor no kuriapna Ki Haji Bebena Bogor anu bager Ki Haji Jeje Megawulan Selengsip Bogor mana saya kiriman anak kawa KTF nomor rekening 227 teh manteng Ki Haji Jeje Megawulan Selengsip budak Bogor kepin derede si raja dolar anu bager sayang deui 08 hiji tilu 22 kembang boleh hiji 25 genep sayu ayah Kevin dereden tambang dawa ayah Kevin dereden si raja dolar dan sayang digelak aja mah digelak wange kasep bunda Kevin Bun beki seri jangan ya nawa makan seret sawang ya sawang kudu disambut aturan kayu
aturan bunda Kevin anu redek si Rajang sawer anu sayang ya aturan Ajo aya Hanbor Kevin ada Ajo Hanbor anu sayang bos pendiarago mama pendiarago bagus hey kapayun hey apa di Argo Purwajaya nyari mau Magendot masawang Magendot Alek bos Papua anu bagus kapayun Magendot TV bos pendiarago deui Abang Gendot TV nyohon tang long dene madu lakon bunda Kevin rede raja sawah Harian bareng mah wake up kembang saku Abang Gendot Alek bos Papua anu bager Iya bos Pendi Argo kapayun Mari mawon mawon masawang Ayah Kevin dan Raden si Raja Sawer yang punya dolar sayang saya deh ada soblok para mantan yang punya segalanya anu sayang Allah ada soblok anu bagai kapuyun kampaboy Kebes ngene saku nyari mawang masawang bunda Kevin masawang kapayun ada rasa tiba kelakon bunda Kevin rede anu bagus aturan kapayun alunjung nu bade hajat mah aturan alunjung nu bade aja mana saya pang tangan lepas eueuh nu lepat anu ngolembangan bos lujung nu bade hajat Tegal Baru bos bunda lujung Kevin derada ai lalalala bos lunjung nu bade aja bos lunjung sayang rasa setia bos lunjung nu bade aja anu sayang bos lunjung deui bos lujung nu bade hajat bunda Kevin rede anu sayang Bunda Kevin bos lunjung anu bagus Pak jangan iya bos Usman jaga orang emang iya bunda Kevin rede raja bos sawah Pendi Argo aturangan la bos lunjung deui jago kasana bos lunjung anu bagus rasa setia minjem daya bos lujung anu bade hajat Tegal Baru bos lunjung eueuh nu lepat
mana para ambrong La la la. berwakapi pipipi Bos lujung mah. Bos lujung. bager bos lantai. lunjung bos lunjung Ayah ada Johan. hajat kapayun Yai yai yai. kebabati Yai yai yai. cabe orang lada Bos lujung. Bos pasur lantai. Ya. orang-orang taksir Laris deui wayang. anu adi acuk berat kagungan sah La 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 la. wan lepat silidang dosa dangkan jadi